Doktorum başlıyor. Eşiniz, yakınlarınız horlamanızdan şikayetçi mi? Sürekli horlayanların uykuda ölüm riski daha mı fazla? Hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Siz kendinizi böyle daha önce hiç... Yok. Şimdi de görmediniz gerçi, hala içerideydiniz. Yok. Kabul etmiyormuşsunuz. Artık kabul Şimdi eder gördükten herhalde. sonra kabul ediyorum tabii de. Öncesinde Ben duymadığım için kabullenemiyorum. Yani horladığınız vakit duymuyorsunuz zaten. inanmıyorum diyordunuz. Gülüyor. mi horluyor alırken? Nefes verirken mi horluyor alırken? Bilmiyorum ki ama dikkat etmedim. Şimdi artık şöyle söyleyelim. Gerçekten. Bütün eşler dikkat. Evinizde doktoruma gönderecek bir kamera olabilir. Yani. Evet. Peki bu kaç senedir böyle? Biz 30 yıllık evliyiz. 30 yıldır bu böyle. Şaka yapıyorsunuz. Gerçekten. 30 yıldır. Evet. Yani Gençken de yaşla falan horluyordu. değişmedi. Yaşla alakası yok herhalde. Hiçbir zaman da kabullenmediği için tedavi olmayı da yanaşmadı. Peki aslında siz 30 yıl diyorsunuz, bu bir güzel bir süreç bir taraftan. Belli aşkla bakıyorsunuz ama 30 yıllık süreci siz bize anlattınız. İzleyicilerimize müsaade ederseniz paylaşalım. Tamam. Sonrasında tekrar stüdyomuzda buluşalım. Ahmet gene başladın horlamaya. Tek kumanda da elinde gene. Metin. Kulaklık takıp radyo dinleyerek uyuyorum bazen. Aynı anda yattığımız zaman uyumam mümkün değil. Metin Bey kabul etmiyor. Metin horluyorsun diyorum, uyandırıyorum onu bazen gece. Ben horlamam diyor bana ama sürekli horluyor yani. Evliliğin ilk yılları değilse bile ikinci yılından itibaren veya üçüncü yıldan itibaren tam hatırlayamıyorum çünkü. Devamlı horladığımı söylüyor. Ama ben horlamadım diyorum. O horladım diyor. Horluyorsun diyor. Rahatsız oluyorum diyor. Benim babam da horluyor. Erkek kardeşim de horluyor. Bunu ben 30 senedir çekiyorum. Yani gençken yaşlılıkla alakası var mı bilmiyorum. Ama yaş ilerledikçe horlama sorunlarımız da çoğaldı. Çok rahatsız ediyor. Uyuyamıyorum yanında. Yatakları ayırmak istemiyorum. O yüzden bir çare bulmak için size başvurdum. Oh, ben ne dersem diyeyim, o kendi halinde uyuyor işte. Doktora gitmeyi hiçbir zaman kabul etmedi. Metin git dedim, çaresine bak dedim. Babası da horlar. Babama soruyorum. Baba sen gittin mi diyorum. Oğlum işte ben şunu aldım faydasını görmedim. Şunu yaptım faydasını görmedim. O bende ön denek oluyor. Ondan fayda göremediyse ben de gitmiyorum. Yani o bir şeyden faydalansaydı belki düşünürdüm. Bana yardım edin, eşimin şu horladığını ona ispat edin ve onun çaresini bulun ve bizi kurtarın demek için müracaat ettim. Değerli izleyiciler, Doktorum ekibi olarak efendim biz bugün Fatma ve Metin Kılıç çiftinin evindeyiz. Küçük bir test yapacağız. Yerinde tespit izin verdiler kendileri de. Yatak odalarına kuracağız kameramızı. Bakalım gerçekten Metin Bey'in bu sorunu var mı? Şimdi efendim size güzel, mışıl mışıl bir uyku diliyoruz. Rahat bir şekilde şöyle de ayarlıyoruz kameramızı. Size iyi uykular diliyorum. Eşim derin uykuda, deprem oluyor gibi horultu sesleri geliyor. Ve biz bunu her akşam çekiyoruz. Metin. Metin, deprem oluyor zannettik ya. Metin Bey. Hep böyle. Hiç beni dinlemiyor. Gelin de bunun yanında uyuyor.
Günaydın, günaydın. Nasılsınız? Sabah oldu hadi. Doktorum ekibi sabahladı evinizde. Günaydın, günaydın. Vallahi şimdi görüntülere inanamayacaksınız ama ben bunu size burada izlettirmeyeceğim. Şimdi giyiniyorsunuz efendim ve biz sizinle birlikte doktorumuzun muayenehanesine doğru yola çıkıyoruz. Bütün bir gece nasıl uyudunuz orada göreceksiniz ve neler yapılması gerektiğini efendim Metin Bey için. Ekibimiz gece gündüz iş başındaydı. Aynen öyle. Vallahi yani. Öyle oldu. Şaşkın şaşkın kendiniz Bir izliyordunuz. şey soracağım Çok size. şaşırdım. Sabahları nasıl kalkıyorsunuz? Yani yorgun kalkıyor musunuz? Ya da Sabah- kaç saat uyuyorsunuz mesela bir gecede ortalama? 6, 7, 8. 6-8 saat uyuyorsunuz. Arasında Peki uyuyorum. sabah yorgun kalkıyor musunuz? Ya sabah çok yorgun değilim ama bu ense köküm. Buraları hep terleyerek kalkıyorum. Genelde yani soğukta bile olsa Bu boyun çevresinde bir ıslaklık var. bu ense tarafım bayağı terliyor. Farklı bir yöntemden söz edeceğiz. Yöntemlerden bir tanesi daha doğrusu anlatmak üzere de çene yüz protezi uzmanı, diş hekimi aynı zamanda Doktor Tuğrul Saygı'yı davet ediyoruz. Hoş geldiniz. Hoş gelmemişsiniz. Şimdi Metin Bey'e uygulanan tedavi yöntemi siz buyurun elinizde. Ama bu nedir? Nasıl bir çalışma? İzleyicilerimiz de en az bizim kadar merak ettiler. Öncelikle hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi Metin Bey bizim kliniğimize geldiğinde öncelikle klinik muayenesini gerçekleştirdik. Biz Metin Bey'i, eşini aldık. Gece baktık ki bütün çekimlerini yaptık. Gerçekten ciddi bir durum var. Hanımefendinin söylediği gibi beyefendi de kabul etti artık. Sonrasında Metin Bey'le beraber bir yolculuğa daha çıktık. Ve çok önemli bir bölüme geldik. Yöntemlerden bir tanesi. Ameliyat deyince hanımefendi biraz tedirgin oldu ama oraya gelmeden önce belki birkaç yöntem var. Bu onlardan bir tanesi. İzleyelim, sonra stüdyomuzda buluşalım. Merhabalar Tuğrul Bey. Evet, hastamızı getirdik Metin Bey. Hocam, bizim hastamızın gerçekten çok uzun sürelerdir horlama problemi varmış. Eşi doktor programına müracaat etti. Biz de dün akşam bir yerinde tespit edelim dedik. Evinde kaldık Metin Bey ile Fatma Hanım'ın. Ve uykusunda bakalım horlama sorunu nasıl diye kendisi de şu an ilk defa izleyecek. İnanamıyor çünkü ben pek horlamam diyor. Şimdi şöyle. Zaten genelde böyle olur. Evet, inanmıyorlar. Bakın. Bu sizin uyku haliniz. Duyuyor musunuz? Peygamberin nefesi benden değil. Duyuyor musunuz siz Bu kadar efendim? gürültüsü. Ya Fatma Hanım'ın dediği kadar varmış değil mi? Vallahi şaşırdınız değil mi efendim? Şaşırdım yani ben. Şok oldum Şok diyebilirim musunuz yani. yani? Şoktayım. Bakınız normalde aslında sağlıklı bir bireyle baktığımızda biz yumuşak damar, küçük dil hatta arka soluk yolunu görmemiz lazım. Fakat gördüğünüz üzere dil aynen bir tıpa gibi hava yolunu kapatmış. Bu elimdeki bir horlama protezi örneği değil mi? Aynen öyle. Hı hı. Protez alt çeneyi biraz aşağıda ve biraz önde konumlandırıyor. Çünkü bunun nedeni, bu hastalığın nedeni yutak bölgesindeki kasların gevşeyerek arkaya doğru yığılması. Şimdi hastalığımızın alt ve üst çenelerin ölçülerini aldık. Şimdi laboratuvar safhasına geçiyoruz. Öncelikle alçı model elde edilecek. Şimdi öncelikle protezi takacağız. Daha sonra Metin Bey'e protezi nasıl takıp çıkarttığını ve nelere dikkat etmesi gerektiğini izah edeceğiz. Metin Bey buyurunuz. Horlama protezi hazır. Artık bu geceden itibaren rahat bir şekilde, horultusuz bir şekilde uyuyacaksınızdır.
Hocam elinize ayağınıza sağlık. Çok çok teşekkür ederim. Stüdyomuzda bakalım Fatma Hanım'dan bütün gerçekleri öğreneceğiz. İnşallah 30 yılın sonunda horlaması kesilecek. İnşallah. Bu ne kadar enteresan bir şey. Evet, sevgili Rana dediği bütün gerçekleri öğreneceğiz. Şu an elimde tuttuğum, eğer horlamanız varsa, şu üst diş ve damağı aldım. Ve birbirinden ayrılmıyor gördüğünüz gibi. Böyle bir şey. Şimdi Metin Bey bunu taktı. Ve öyle acaba sizin elinizde zaten bir nasıl uyuduğunuzu gösterelim izleyicilerimizle. Şimdi o görüntüleri de paylaşalım, bir taraftan üzerine konuşalım. Gayet rahat görünüyorsunuz ve ağzınız hep açık. Ses var mı bu arada? Yalnız inanamıyorum. Sessiz kayıt mı yaptınız? Hayır. Açık değil mi sesi? Açık. Telefon. İnanamadım. Ben bile kaydederken inanamadım. Sanki az önceki Metin Bey bu Metin Bey değil. Ve döndü de yani hiçbir şekilde yanda yattı, karnının zaten üstüne sırt de üstü yattı. yatıyor. Şimdi bu ilk yatış anıydı da. o Her yüzden. pozisyonda da yattı. Peki Evet. ne yapıyor bu protez horlamayı kesti? İsterseniz görseller üzerinde anlatalım. İsterseniz siz ben bunu vereyim mi? Burada aşağı yukarı bize Tamam. gösterin. Şimdi- Görselleri de ekrana verebiliriz. Şimdi normal çene ilişkilerinde üst çene alt çenenin önündedir. Şu şekilde kapanır. Şimdi bu hastalığın nedenine baktığımızda dil, küçük dil ve yumuşak damağın gerginliklerini kaybederek arka hava yolunu daraltması ve bazen de tıkanmasıyla sonuçlanan bir hastalıktır bu. Şimdi protez alt ve üst dişlere oturarak, ki sadece dişler üzerine oturuyor, alt çeneyi aşağıya ve önde konumlandırtarak buna bağlı olarak da dili de öne doğru konumlandırtıyor ve yumuşak damağı çalıştıran kasları da gerdirerek arka hava yolunu açıyor ve böylelikle horlama ve uyku apnesini engelliyor. Yani alt çeneyi öne çekiyor, dili de çekiyor. Aynen. Ve böylece arkaya tıkamasını engelliyor. Aynen öyle protezi. çalışıyor, evet. Peki bu kadar basit plastik bir şey dişlere takılan nasıl bunu beceriyor? Yani onlar birbirine mi monte oluyor, yapışıyor? Protez tek parça halinde hazırlanıyor. Ve Tekrar bir gösterelim. Evet. Şurada arada bir Ayrılmıyor bölüm var yani ki onlar. ayrılmıyor. yok, hayır. Evet. Tek parça halinde ve uygun açıda çeneyi kilitliyor. Uygun açıda çeneyi Evet tabii, kilitliyor. yani herkesin çene yapısı, diş yapısı farklı olduğu için yani herkesle baktığımızda protez aynı şekilde olmayacaktır. Zaten bu protezin en büyük özelliği kişiye göre yapılıyor. Evet. Yani sanki ağzınızı kapatmış da bir boşluk bırakmışsınız ve sizi böyle sabitlemiş gibi. Bakın burada aralıklar var. Şurada tam aralık yok Şöyle artık. ters Birbirine çevirin, Şöyle ters çevirelim birleştirilmiş. isterseniz. Şurada daha net görebilirsiniz. Ve tekrar şöyle çevireyim. Evet. Bakın buralarda. Değil mi hocam? Bakınız. Alt çene üst çeneye göre önde bu görüntüde. Ha evet, şurada bir farklılık var. Evet. Alt çene üst çeneye göre önde ve bu nefes almasını, peki yani şöyle bir protez yıllardır problem olan bir horlamayı nasıl önlüyor, konuşmaya devam edeceğiz. Neyi konuşuyoruz? Yanı sıra uyku apnesini konuşuyoruz. Şurada gördüğünüz küçücük dişlerin arasına yerleştirilen ne diyelim buna? Horlama protezi. Horlama protezi bir anda acaba Metin Bey'i nasıl etkiledi? Ya bir gecede. Ne dersiniz Fatma Hanım? Hayatımızı değiştirdi. Gerçekten. Sessiz uyuduk, depremsiz Depremsiz. depremsiz ve horultusuz bir uyku yaptık bu gece. Nefesinde durmalar var mıydı? Yok. Siz bir fark hissettiniz mi peki sabah kalktığınızda? Ya bir kere o ensemde olan terlemeler yoktu. Ve böyle çok bir derin uykudan uyanmışım gibi geldi. Yani öbür türlü Bir huzur vardı yani. Konforlu uyku. ya konforlu bir uyku diyelim buna. Konforlu diyelim o zaman. Şimdiye kadar uyku uyumamışım o zaman ben. Gündüz dinleniyormuşum, gece yoruluyormuşum gibi geldi. Peki şimdi gündüz uykunuz geliyor mu eskisi gibi? Yok. Gündüzleri zaten pek uyumuyordum ya. Uyuma saatiniz değişti mi bundan sonra? Yani mesela sabah 6'da kalkardım. Şimdi 8'e kadar rahat rahat uyudum. Gerçi iç güç var, nasıl uyuyacağız ama. Yok, değişmedi saat yani. Yine aynı saatlerde yatıp aynı saatte kalkıyorum. Ama aynı saat olmasına rağmen. Rağmen daha dinç kalkıyorum, öyle diyeyim. Peki bir şey soracağım ya. Bununla bir uyumak zor değil mi? Ya tabii ki ilk gün birazcık zor oluyor ama ağzınızda nasıl yaşlanınca protez yaptırıyorsunuz, bazı uyuyakalıyorsunuz onunla. Aynı ona benziyor. Bu bir protez. Evet, Doktor Tuğrul Saygı şu anda sizin hem ölçünüzü aldı galiba. Nasıl yapıldığını görüyoruz. Evet. Bu protez. Protez dişleri üzerine yapılacağı için öncelikle dişlerin ölçüsünü alıyoruz. Daha sonra bazı kayıtlar alıyoruz. Çünkü protez alt çeneye
biraz aşağıya ve biraz önde konumlandıracak. Bunların ölçümlerini yapıyoruz. Peki siz ne kadar, yani yüzde kaç çözüm olduğunu düşünüyorsunuz, görüyorsunuz? %85, %90 Ne Çözüm diyorsunuz? var. Yüzde Evet. 85, Horlamayı yüzde kesiyor değil mi? aslında sadece horlamayı kesmiyor. Mesela Metin Bey'in uyku apnesi de varmış. Eşinden öğrendiğimize göre nefesini tutuyormuş. Uyuduğu horlama proteziyle uyuduğu gecelerde siz tanık oldunuz mu eşinizin? Yok. Evet. Yani aslında bu sadece ismi horlama protezi ama sadece horlamayı ya da basit horlamayı çözmek için geliştirilmiş olan bir aparat değil. Aynı zamanda uyku apnesi üzerinde de oldukça etkili. Evet, Doktor Tuğrul Saygı, her ikisine de çok çok teşekkür ediyoruz yaptıkları için. Efendim size de mutlu ve bir yatakta bir yastıkta kocamayı diliyoruz. Çok İnşallah. teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim. Sabah tekrar stüdyomuzda buluşmak üzere efendim. Hoşçakalın. Hoşça kalın.